Sa mga pangenot na bareta, duwagadan 5 herido sa magkakasuway na diskwido sa Albay, Asin, Camarines Sur. Banal na misa para sa nagpapadagos na retrieval operation sa Cessna tragedy ginibo sa Kamalig. Duwang level 2 solar-powered water supply system kanako Bicol Party List piginaguraran sa Kamalig. 70 coffee paintings tampok sa art exhibit sa Daraga. Asin abangan ang mga eksena sa kasalang bayan kanako Bicol Party List. Pebrero 27 taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa Rugadan, tulo irido sa magkasuway na diskwido sa Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dead on arrival ang 54 anyos sa si Julio Bardecan, Barangay Pinamanikian, Ligao City. Matapos na makabangga ang pigmamaneong motorsiklo kani sa sarong SUV sa Barangay Batang, Camparehong Syudad, pasado alas 7 ning banggi kang Sabado, Pebrero 25. Sa impormasyon, gikan tabako, pauli na kuta sa sendang residensya si Barde. Alagad man tang pigbabaybay ang lugar kang insidente. Dai kaini nariparo ang papaabot na SUV na pigmamaneo ni Felix Paino, 70 anyos, asin nagresulta sa nasambit na insidente. Bali, ining driver na medyo may edad naman, kina siguro dahil niya napansin so incoming na motorsiklo. And then yung motorsiklo naman, medyo may speed po. So, base naman sa impact po na nailing, medyo may speed sa dalaga ninda. Hirarom na lugad sa payo ang sinapo ni Barde na naging kausakan sa iyang tulos na pagkagadan. Napag-araman man na mayong sulot na helmet ang biktima. Maswerte naman na nakasalbar sa aksidente ang backride ni Barde na sinda Jancel Abaleta, 20 anyos, asin Romel Leses, 19 anyos, na nagsapo maning lugad sa manlain-lain na partikan sa indang hawak. Nangunyan ang nagpaparayray pa sa ospital. Base naman sa interview ko naman sa mga backside, alid ako sinda sa inuman. Bali sa duwang magtiyo, talaga pinamanikian po. Pagsundo niya itong barkada na haling tabako, pabalik na po kita sinda sa pinamanikian. Dai naman sa angataning kaso si Paino matapos na magkaarigluhan. Hagup man sa CCTV footage sa Barangay Salugan, Camalig, Albay, ang nangyaring banggaan ng motorsiklo asin SUV. Pasado alas 8 ning banggi kang Biyernes, Pebrero 24. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik biyo ang driver kang motorsiklo na binistong si Patrolman Joel Labadia Jr. na pauli na kuta sa sendang residensya. Sa impormasyon, palaog kuta ang SUV sa intersection sa nasambit na tinampo. Alagad dai man nariparo ang papaabot na motorsiklo. Maswerte naman na minor injuries na ang sinapo ni Labadia. Sa ngunyan, stable man po ang kondisyon, kaining nakamotor, ito pong nasa auto, dahil man po sinda nagsapuning anuman. Sa tabang kan CCTV footage, na-trace naman kung sisay po so may kasalan. Sa presente, inako naman kang driver kang nakabanggang Bicolo ang gastuson sa pagpapakaray kang motorsiklo, asin pagpapabulong ni Labadia. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Banal na misa para sa nagpapadagos na retrieval operation para sa 4 na lunad kan buminagsak na Cessna plane, asin para sa mga responders ginibo sa Kamalig, Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nag-atang ning banal na misa para sa kalaggang 4 na pasayro kang buminagsak na Cessna 340A. Ang miyembros kang incident management team sa panginot ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo. Pinanginotang kasudma Pebrero 26 ni Most Reverend Joel Bailon ang banal na misa na ginibo sa Barangay Anuling, Kamalig, Albay. Presente man digdi ang maniba-ibang stakeholders, public as in private agencies. Presente man maging ang mga ordinaryong namamanuaan. Sigun sa alkalde, apwera sa pagpangadyi sa kalagkang mga biktima sa trahedya. Kasabay manindang pigpapangadyi ang kaligtasan kang rescuers na nasa peligro man ang buhay sa pagbaba kang hawak ang 4 na biktima. Siguro nakita nyo man yung sitwasyon
no mga retriever operator natin na talagang hirap. Pero hindi po tayo titigil na hindi po ito mababa. Pigkukonsiderar man ni Baldo na pinakadepisil, as in pinakadakulang agyat sa iyang paninirbihan bilang alkalde kan Kamalig, ang trahedyang kinaembweltuhan kan Cessna plane. Ngunya ng ikasampulong aldaw kang retrieval operation, alagadasta sa presente, mantinidong agyat sa rescuers ang maraot na panahon, nasaro sa mga nakakapagpaloy kang pagbaba sa hawak ang apat na biktima. Nga natin ngayong araw na makababa kaso da sitwasyon ang panahon. Then yung mga retriever operator natin exhausted na din kaya nagpahinga. Then kumuha po kami ng bagong augmentation. May augmentation from Air Force and Philippine Army, then PNP, then BFE para po tumulong na. Katakod ka ini, daipang timeline kung nuarin dagos ng maibababa ang mga biktima. Bilang ground commander, padagos ang paglaom ni Baldo sa positibong resulta kang operasyon na mas nagiging harani asin posible na sa pagkaka-recover ka mga bangkay. Hindi pa ako makapagsabi, mahirap. Gustuin man natin na mababa na pero mahirap. Sa ibong lalado, nga ni matawan maning rekognasyon ang espuersos kang mga responders nasa sa presente, ang nasa pagkondukta pa kang retrieval operation. Nakatalaan ngunyan ang sangguniang bayan na magpasar ng resolusyon na matauning pagbisto sa ipinahiling na heroismo kang responders na kinababalayan kang 5 mountaineers na binansagan na Magnificent 5, PNP, BFP, Army asin Navy. Kakaroon tayo ng debriefing. Nag-offer na rin yung BIA na sila na mag-sponsor. Then may recognition tayo dun sa mga tumulong. May lista naman kami. Ikuha po natin na magkaroon ng recognition sila. Magigirumduman, alas 6:43 ng aga, Pebrero 18, kan mag-take off sa Bicol International Airport ang Cessna 340A, pasiring ko taining Metro Manila. Alas 6:48 kang parehong aldaw, hurining nakontak ang kaap na nasa may porsyon kan sarong cement factory sa barangay Palanog kang Kamalig, Albay. An apat na binawian ng buhay iusinda Captain Rufino James Crisostomo Jr., asin ang co-pilot kani na si Joel Martin, asin ang duwang Australian national na sinda Simon Chifferfield, asin Carte Santanan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang level 2 solar-powered water supply system kanako Bicol Party List, pig-inaguraran sa Kamalig, Albay. Detalye sa istorya ni Ann Imperial. So, maganda nga po sa inyo. Labi-labing pagpapasalamat asin kaugmahan, ini ang solamenteng namamatean ngunya ni punong barangay Pablo Solano, Kantumpa, Kamalig, Albay. Kan nakaaging Biyernes kaya, formal ng pig-inaguraran ang level 2 solar-powered water supply system kanako Bicol Party List sa indang barangay. Para sa punong barangay, dakulang tabang ng gad ini, urog ng problema sa indang lugar an bastante asin masasariga na supply ng tubig. Nung nagkaigwa po kami ng water system po kayo ni, kumbaga sa ano, dahil na nahirapan sa mga residente na madali po sa inda na mag-produce ng tubig, lalo sa pagkarigos, duman po sa mga estudyante. Apwera sa Barangay Tumpa, dagos naman na pig-inaguraran ang parehong proyekto sa Barangay Suha, kan Kamalig. Ang residenteng si Heidi, dainang gad mapugulan ang kaugmahan. Sabi niya, daina sinda mamatanin maagahon para sa na maghanap nin mapagkukuanan nin tubig. Dako na katabangan, diyan na kami nagiinom, diyan na kami gabos na pangangay po naman ng diyan na po. Asigurasyon kanako Bicol Party List, padagos ang mga siring na proyekto asin dakol pa ang nakalinyadang programa. Ang prioridad mi sa Kongreso is yung mga nasa upland, so mga unserved, so day kayang serbihan tawan ni. Arami po ang pagtios nindo sa tubig more than 30 years, 40 years. Namamatian mi po yan sa Bicol, sa Kongreso, in fact, pati Action Center malag kami. So, bawat water system na kaya ming pasyara na ay po talagang it's a long neglected trabaho po yung gobyerno. And ganyan lang po ini nagiging prioridad sa tuyang gobyerno na talagang matawan. Parte ang proyekto kan programang tabang sa komunidad kan ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Intern.
Sarugadan, 2 herido sa diskwido sa Camarines Sur. Asin 49 padis pigkasal sa kasalang bayan kan ako Bicol Party List. Yan asin ibabang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Sarugadan, 2 herido sa diskwido sa Ragay, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Gadan ang 30 anyos na si Joris Perez Iquirillo kang Barangay Villanaga City. Matapos na maaksidente ang pigmamaneho kaning pick-up sa tinampong sakop kang Barangay Amlungan, Ragay, Camarines Sur. Poko mas o menos alas 8:45 ning aga kang Sabado, Pebrero 25. Sa impormasyon kang Ragay Municipal Police Station, gikan pang Manila ang biktima asin pauli na kutang Naga City. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Aksidente subot na puminutok ang sarong rida kang pick-up. Rason nga ni mawara nining kontrol sa manibela asin magbaralagbag sa tinampo. May mga dala po sir na yung mga pakwan po baga. Bali po yung pa po nakapabigat po sa sa sasakyan nila. Bali po ini pong pangyayari, may man pong ibang nadamay, talagang self-accident lang po so nangyari sir. Naidara pa man kuta ang biktima sa ospital. Alagad daina uminabot pang buhay. Maswerte man na nakasalbar sa aksidente ang 2 pasahero ni Perez. Nangunyan ang nagpaparayray pa sa ospital. Tapos so duwan niya man pong passenger, si Mark Daris Carpo, 33 years old, taga Naga City, tapos si Jeric Francisco del Castillo po, taga Calabanga, Camarines Sur po. Bali mga niya man po, mga barkada niya po. Sigun kay Police Corporal Abraham, bako na bago sa indaang siring na aksidente, partikularmente sa nasambit na tinampo. Kaya importante ng gad ang dobling pag-iingat. Siring man, permi man pagreparon ang mga pigmamanehong bikulo antes ang pagbiyahe. Urog pa kung harayo ang dudumanon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Si Tentang Coffee Paintings tampok sa art exhibit sa Daraga, Albay. Pasyarantayan sa istorya ni Miriam Manalili. The Gorgon, Love in Paris, Sinful Butterfly, Antiquated House, Centro, Horses,
nagkapirasanayan sa 70 coffee paintings na tampok ngunyan sa art exhibit kan Artlift PH Bicol's Art Niha na makukuha sa laog kang Cafe Fabrica sa Barangay Kimantong, Daraga, Albay. May semi-realism, realism, landscape, portrait, contemporary art, as in surrealism. Anman lain-lain na klase ng painting na pwedeng mahiling digdi. Sigon kay Dennis Concepcion, curator as in founder kan Artlift PH Bicol, obheto kan sa indang exhibit na matabangan ang sa indang mga pag-iribang artist, urog na itong mga nagpupuon-puon pasanaman sa arte. Last year, October noon, nagpunta kami ng copy painting art jam. So lahat ng mga artists, in-invite namin na mag-copy painting. Nandun lang kami sa may park, sa Kalayaan Park. Doon lang kami nagpipinta. Yung iba, tinuturuan namin magpinta gamit ang kape. So yun, doon namin naisip na pwede pala yun i-exhibit. Makukuaman sa exhibit ang mismong mga obra ni Dennis. Saro sa mga tampok na obra niya, iyoan inapod niyang ang mga babae ay laging tama. If not, go back to rule number 1. Istorya niya, inspirasyon niya sa nasambit na obra, iyoan mga agi-agi niya sa mga dati niyang nakarelasyon. Nasauri, babae subuot ang pirming tama. Nakaka-motivate kasi yung art ng hindi lang na-motivate ng art yung artist, kundi pati yung ibang tao. That's why sa ibang ibang lugar, gusto nila may painting sa office, sa condo, yan, sa bahay. Para pagkagising nila sa umaga, mas na-motivate sila. So yun yung beneficial na aspect. Lampas 30 ang artist kung pwesto ng college as in senior high students ang mga kabali sa exhibit. Saro pa sa agaw atensyon digdi ang coffee paintings na inapod na bakunawa as in tikbalang. Kasi yung art kasi parang siya yung bumubuhay ng ng soul ng tao. Kapag walang art, parang matamlay lang tayo. So, we need some inspiration din or motivation. Hindi lang yung mga artist talaga na kundi para din sa ibang tao. Iniimbitahan ko po ang lahat na pumunta dito sa Cafe Fabrica, kung saan makikita dito yung mga paintings namin made by our very own Bicolano artists. And then, yung grupo namin is yung Artlift PH Bicol. Pebrero 11 kan buksan ang Art Nihan exhibit na parte kan selebrasyon kan National Arts Month. Madurar ang exhibit sundo sa Marso 4. Mientras tanto, mababakal ang coffee paintings poon 500 pesos sundo 3,500 pesos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. 49 padis pigkasal sa taunang kasalang bayan kan Ako Bicol Party List. Ang mga eksena sa istorya ni Carmelo Balya. Love is in the air ng God, asin napano nin kilig ang ginibong kasalang bayan kan Ako Bicol Party List kan Sabado, Pebrero 25 sa siyudad nin Legazpi. Ang bagong mag-agom na si Cyrene asin Aljun, ugma ng God na narealisar na ang sa indang pangaturogan na maikasal. Siyempre po, maugmahon po dahil nabasbasan na po kami ni Father. Nakasal na po kami after 8 years na pagsasama po namin. Salamat po sa Ako Bicol. An mag-agom naman na si Charita asin Rene, dakula man ang pasasalamat, urog ng antes ang kasal, may mga inagihan pasindang personal na angat. Wala pa mang ipon, buti na lang po ta dumating ang Ako Bicol, nakapagpakasal po kami. Yung sa mga nagsusuporta sa Ako Bicol, yaw nining programa ninda, dakula na natabangan. Salamat sa Siring man kaini ang sentimiento kan iba pang pades na kabale sa kasalang bayan. Maugmahon po kami niyan kasi natapos man po ang kasalang bayan kasi sa hinabahaba po ng journey namin. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng na-receive na regalo po na binigay po nila. Total na 49 padis ang kabale sa kasalang bayan ngunya na taon. Presente sa aktibidad, sinda Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co asin Jill Bongalon. Asin Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin na diretsong ninong naman kan mga bagong kasal. Presente man sa okasyon si Albay 2nd District Representative Congressman Joey Salceda. Kami man sa Ako Bicol Party List at sa muyang kaupanan, naging kaming instrumento
nadarahon ka mo sa matrimonya sa matrimonya o sa itong covenant of matrimony of itong kasal. Actually, ining kasal na ini, may mga epekto po ini. Enot, sa PhilHealth, sa marami ako na bagay, kung ako kasal, they recognize, tinahit sa inyong aki, na maging beneficiary. Sa pagtatapos kan programa kan Kasalang Bayan, nakaresibi manin regalo ang mga bagong kasal, arog kan duwang sakong bagas, cake, cash gift, asin sa indang wedding photo. Sustainable Livelihood Program. So priority sila dahil una ninong kami as principal sponsor. Obligasyon mo na tulungan. So pwede sila mag-test yung mga anak nila. Yung test the training, alam niyo na, merong sewing, merong welding, kung ano yung gusto nila. Then meron din binibigay na 15-20,000 na pwede pang sari-sari store na mamaya sa reception ibigay ba announcement na pwede silang bigyan din kung medyo may hirap sa buhay. Priority rin sila sa card ng Ako Bicol membership, sa hospitalization. Priority, zero billing, walang babayaran. Sa education, we have educational assistance. To private, to public. Meron tayong sa sa hospitalization, libre educational assistance. Meron tayong individual in crisis. Halimbawa, nasunugan ka, meron din tayong tupad, dahil binagyo, maglinis-linis. So marami hong programa ang Ako Bicol. Ang next natin by next year, exciting, Ini ang pantulong Kasalang Bayan kan Ako Bicol Party List sa Albay, asigurasyon kan partido na padagos ang mga programang makakatabang para sa komunidad, nakatalaan man gibuhon ang parehong aktibidad sa ibang probinsya kan Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!